Masha myit su langai tai hkra sha shakut kau sa na ngu. Li mat wa sai hka mung, li mat wa sanu ga le. Ring long, nang hkawng gaw, hpaji chye shada rem jaw, ga galu galang n tsun sai yaw. Moi a kashu hpe, kaga nu, kaga masha hpe, wa ngu shaga na, sagu maw wa na hpe moi n ra shawng ai. Nang hpe Karai Kasang dum ai. Tsawra myit shingbyi na shara nga u ga, ngu na, amu galoi ma myit dum kyu hpyi ya nga na yaw. Anhte bungban na shaji sha ni n chye masu ai hpe hpu la chye ai le. Mungkan hta ahkyak htik htum hte manu shadan ra, tinang a hkunu kawa sha rai le. Kadai wa hkum lu na ta, tsaw ai gaw, tsaw ai sha rai. Kadai wa hkum lu na ta, sinda na tsawra myit hpe, n htu n tawng ai myit ni hte hkum pat tim n lu na re, tsaw ai gaw, tsaw ai sha rai. Nang shi mahtai n jaw ya sai gaw i? Ngu lasut hpe chye na ya rit yaw. Ma Semu Awng hte n nga mat ai. Agu seng nga na mi wa. Sema e, tsawra myit ngu gaw gaw, gaida, ma ngai a kanu ngu gaw, n nga gaw. Ga, mau sai wa re, padang kawng mare hta nga ai la mahkra gaw, dai Sarama Seng Mun Mai hpe du sha, chye tsawra ma ai kun? Dai na ntsa ba majing a kasha re law, nan na lam gaw, htining she friends ga. Ga, kanu wa mung num la na ju kazik, ya ngai num la di, ma hte shangai da yang she nu nang lu pawn yan ai. Woi ye, she shangai yu mu law, shawng da, hpang da, hkra da, pai da, nau ba lu pawn e, nanhte she ni kam dat yang mi gaw, hpa bi lu galaw ya, nanhte hpe. Tsaw ai gaw, tsaw ai sha.